Kilakna bung 11. Theihpihtu nihte. Huan sianluang chiang bang tehna chiang khat piakin ka om a, angel in, Thou inla, Pathian temple leh maitam leh huaia bete teh in, temple huang sung polam ahihleh nusia inla teh ken, Gentailte kianga piaksa ahih tak ziakin. Huan kho siangthou a khe nuai un kha 12 sung a sik den ding uhi. Huan ka theihpihtu nihte kiangah thilhihtheihna ka pe dia, amau saiip puan silhin ni 1260 thu a genkhol ding uh, a chi hi. Huaite olive sing nihte leh khonvak koihna nihte leitunga Toupa maa dingte ahi uhi. Mi kuapeuh in amau suknat a tup uleh a kam ua kipana mei hong suakkhia in a melmate a kangtum vek dia. Kuapeuh in amau hihnat a tup ua leh huchibanga thahin a om ding uhi. Hiai miten a thugen khelh sung ua vuah a zuk louhna dingin van khak theihna a nei ua, huan a ut hunhun ua sisan suahsak dingin tuite tungah thu a nei ua, leitung leng gawtna chiteng a gawt dingin thu a nei uhi. Huan a theihpihna nasep uh a zoh chiang un, kokhuk taw neilou a kipana hong pawtkhia huai gamsa in amau a kidoupih dinga, amau a zou dia, a that ding hi. A siluang uh khopi thupi kongzing ah a kisiala, huai khalam thu ah Sodom leh Aigupta kichi cross a Toupa kilhlupa omna amah ahi mite leh chite leh paute leh namte laka kipan mite a luang uh ni thum leh a kim a en ua, a luang uh hana vui a phal kei uhi. Huchiin leitunga tengte amau tunga kisialin a kipak ua, kipahna a bawl ua, thilpiakte a kikhak tuah ua. Hiai zawlnei nihten amau leitunga tengte a thuak gimsak khit tak ziak un, huan ni thum leh a kim nungin Pathian akipanin hinna hatna amau ah a hong luta, a khe un a ding uhi. Amau mu tengteng tungah nakpi a launa a hong omta hi. Van akipanin aw thupitak a za ua, Hiaiah hong paitou un, chiin. Huan amau meipi lakah vanah a paitou uhi. A melmate un amau a mu chiat uhi. Huai dak in zinling thupitak a hong oma, khopi mun sawma khen mun khat a chim hi. Huai zinling ah mi 7000 thahin a om ua, a dingten a lau ua, vana Pathian kiangah thupina a pia uhi. Tunggikna nihna a beita a, ngaiin, tunggikna thumna a hong tung pah ding hi. Pengkul sagihte. Huan angel sagihna in a pengkul a muta, vana aw thupi takin, Khovel lalgam tuh i Toupa leh a Khrist a a hong hita hi, aman tangtawnin vai a hawm ding, a chi uhi. Upa 24 laltutphah tunga Pathian maa tuten a mai ua lei siin Pathian a bia uhi. Na tungah ka kipak uhi, Toupa Pathian bangkim hihthei, om lel leh omsa leh hong om ding, na thilhihtheihna thupi na lak tak ziakin leh vai na hawm tak ziakin namte a heh ua, tuin nang thangpaihna ni a hong tung hi. Misite vai na hawmsak hun leh na sikha zawlneite leh mi siangthoute kiang leh na min kihtate milian leh mi neute kianga kipahman na piakna hun leh leitung hihsete hihsiat a a om sam hun uh a hong tungta hi, a chi uhi. Huan vana om Pathian temple honin a om a, a temple sungah thukhun bawm a hong kimu hi. Huchiin khophiate, awte, vangingte, zinlingte leh gial thupi takin a zui ngal hi.